Ladies and gentlemen, degemer mat ha setu ho derezioù evit ar Gwener 30 a viz Genver 2015. Neuze, an devezh evit ar c'hoazh a vo 'vel ma weler hag war ar gartenn an anticyclone a zo vont war koste an Atlantik ha neuze an derezioù zo vont war diskennad. Ar c'hoazh mintin, neuze be vo koumoulioù, kalzik a koumoulioù hag un tammig un tammig a penaos da ren erc'h ha glav glav kalzik a glav war Breizh ha koste an Atlantik goude mern eh ben neuze vo ket gwelloc'h kalzik a glav kalz kalz a glav war norzh war an nord ha bel biskoazh Breizh neuze be vo kalzik a erc'h setu ha neuze war-lerc'h Kartennoù an direzioù bremañ. Setu ar c'hoazh mintin. Pemp war Brest. Setu vo ket tomm-tomm war Lille, na, mann. Pemp daou war Paris ha pemp war Brest. Goude merd bremañ, gwelloc'h vo un tammig, un tammig. Eizh war Cherbourg, nav war Bordeaux ha eizh war Marseille. Derezioù tammig gwelloc'h. Un tammig eus ar goañv ha lakit dilhad mar plij. Setu kenavo ha ken ar c'hoazh war TFN. Setu trugarez ha ken ar c'hoazh war gant Gwenvael.